bw'omuguzi. Omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Mwanjumulilia ondizi TV Bwakire buya andonsi ase ototengerete chitariki ni 15 na ibere litukoneri tichikabere buka soa ime yomoroberi obwensa kia troyo motura babere tobe toko bari bwa elimo emambi yabono amashabiki itokurua ase county ya Kisii bunge ya Kitutu Chache North Kitutu Chache South bumachoge burabu bumachoge chache bubasi bonchari South Mugirango boka soa ime yomoroberio bwensa kia tukwambuka osotukare ase county ya Kisii nyalibali chachi nyalibali masaba nturiko batiga maega na ino mwensi boka soa ime yomoroberio bwensa kia county ya Nyamira burabu Kitutu Masaba West Mugirango North Mugirango mwensi soa ime yomoroberio bwensa kia emambi jabono chikaunti chitonchokana ine county ya Kericho county ya Bomet Migori Homa Bay Kericho Kisumu mwensi soa ase omoroberio bwensa kia tukwambuka uika ase county area ya Nakuru mwensi na abiri nkubani bene ase mambi ya abono amashabiki rwasinza bushiricha kutembo ntobuate chinsemo cha shababa chonsi so ase omoroberio bwensa kia county ya Narok Nairobi mwensi so ase omoroberio bwensa kia tukwambuka uika ase sinse siria cheisiko ense area ya American tobuate rishabekreto namba ayamo Kennedy Gisemba koruase omochi area Minnesota toika ase county aboso totikarte ase state area ya Dallas Texas ntumbuate Elvis Omboto boigo so ase omoroberio bwensa kia tukwambuka uika sense area ya Canada Shemkeburi nere oboto wakilisha korua sense mochiria Dolphin Mora korua se ensemo iria Doha Qatar so mwensi ya somoroberio bwensa kia jeria korubo ndorukwe bakorua se Bahrain Kingdom so ase omoroberio bwensa kia ni matenga andi yake mbale mwendrete kualigania abana nemona zakonyoranga asinka chinyinge n'abasubati bakubuka chinsa chamambi chuni ase okuwali nebene abana akogenda ase skuru esengencho mumatenga chisemi na chigento kengencho orabe goko omwano go kale nkagabuse enchera orabe koroki omwano go bwanchani ngwetera soko ene kinga obeire goko gakonyora chisemi kimwendete kwali abana abo nabo igo bali manete kunywa echa ni matinga mbali barasimikawa au mwensi soa ime yomoroberio bwensa kia ngoja nabatabinga menta kaliogi yake andake olioraire ase nyombe yo abegago tabuka na kumanyanga Bwakire abegago buka nabo ekone kinga obeire gako beka emeroberio bene nabo ekuyali ne bene ase ogochaka lituko ngoro kwa Job Maangi no kwene kinga chibichechi boigona mariogi abeire gagoikera nere Abigail Nyanchama na inseria na nkoro kwa Kerubo Frida mwanchu mulielia ne mambingi nende tokumera na asembe asomorobeli bensa kia vono mambia ekertabe to gusanga nayo mwanchu mulielia to kwane na ya mase ya moto kumanye beteka kolekana korali kolegoro goika mambia ya bonega good morning woka sango imeyomorobeli bensa kia vono mambia ene kiangango turore abairi bago abasani bago basoe asomorobiliga endobe gukubaganilia litko ligia akeretsire kitariki 15 na iberechi omutenyi okianda omwako yega bwekiri bubere 20 ritko neria Jumanne omwancho murigereria seritkeli gato gwate chintu ndaiseto meyomorobeli wensa kya sentu nentangani to gukomanya yagende tagokorekana bega twakwali bagalia bene lego kwana 9 am ase maboiga sentu ndaya kabiri to murikere nsemo ya magazeti
keto kumurikire gazeti ya Daily Nation nabo igensemeria The Standard nabo gasentunda ya gatatu nigo tokumurikira amang'ana arengete obocheno mwanchi muri litko lya lero ntabe tugutwara omogeni ase studio oyore omo director korwa ase ekyombe kerigetenete amang'ana a Intersex oyokoro kwanganere Diana Aberi korwa ase ekyombe kigya Intersex Kenya Education and Advocacy arabe kagosemya gosego sangana ntwe amange kero mwanchi muri yatoko bolyo bekogotumanye mambi yabona iga ninki keria omanyete igoro y'abantu bari ba Intersex features kichiri kurigeri omonto gwatebanga monto yo iga actually kwanza Intersex by the way ningi sangana ntwe mwanchi muri geria ase mambi yabona iga so asensemeli yemitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, a website www.ndizitv.net. Wego sangana ntugutira namba yesimi ya 0792192834. Mashabiki itonsi kuruchi county chonsi merongene na isano na ibere nigo tukubaliga ni bene asomoro bili bensaki abono mambe tutali kweba amashabiki ali itonsi kurwa chinse chiri cha Michael. Kondo mwanchi mulielia nabatambe wigatora kwa ringana lyogo semelia tobatuko gusegeta emambia yabonega ekibungo kirituko bunage koletwa sure numurubiryo wensakia kibungo kirituko nigo gekurokora segetabu kya Isaya emerongo 5 neyemo ogosoma kwaye isano nemo imokia amaisaino murigererie igoro naende murigererie ense a igoro chonsi nchisire bunelioki na ense negote buneyanga abantu bamenyeteo nigo barakwebuna ebichuni korende ogotolika kwane ngogendere kobao kale na kale na uboronge bwane tibokoera no nyangake ekyo nekibungo kirituko bunakiaretirwa sure numurubiryo wensakia. Alright, chumanje murigeria kiona kikebungo keli twekere twabatokosoma kora segetabu ke Isaya merongo 5 neyemo ogosoma kwa isano neyemo kere kibungo kegosoma nyanga imokia maisaino murigererie igoro naende murigererie ense insa igoro chance nchisire bunelio kina ense negote buneyanga abantu bamenyeteo nigo barakwebuna ebichuni korende ogotolika kwane ngogende koba okale na kale na oboronge bwane tibokoera nonya ngake manchi murigererie getabu gya Isaya nigo kegotosemia emambi yabona iga nga ase bintu byonsi ekero kwimukeria maisao igoro kwarora ebintu na ekero kurigeria senseye nkororore ebintu nga ebi byonsi imbibe bikoere kegera nga igoro nebeke gusira bunelio kinabo igo ense nebege kogota buna eyanga lakini kurende oyo toregete ogotolika kuaye ngogendere kobororo kale na kale nabo igo oyo ro monyene oburunge na agendere gotena bokongu igo oburunge bwaye tibokoera mwanchi muri etimaiti emambe yabona iga yenkwege na kyobwate ase obugima obwago kwabere kogotoleka kwabere kogwitebera na Yesu ase obugima bwago nga ebibyansi orocho mwanchi muri gereria nga mbibe bigweta ase kolende ogotoleka kwago ngobe kogotenena nonyore obugima bwa kale na kale inerese geteito korwa ase getabu kiye Isaya nerubyo mwanchi muri gereria kwaba kogotoleka kwaba kogotenena ase oboronge. Good morning, Job. Good morning, Frida. Ngaki kwa wokire. Njembya mboga tikigima. Ochengali tukolia beri guchaka asenchera yabene. Kabisa. Ekioro kidikoro kingali tukolia lero. Chinga ensene ntoero kigima. Kigima. Kioro nkebua tiri baga siri tukolia lero. Onde bwensi oraire chinga kichiabono. Ende mwabete mukolirera na eira. Timatinga nuki nete kenyoro ase mukubangemero beri maragoba. Kabisa. Ngote banga mambia. Twendeli saga. Tole mugondo monto gete. Na gambire. Kabisa. Kudo matinga materero timatinga mangana kia mote banga good news. Lirikare chingo kina. Amangana majabu samangana majia. Neli umonta watinga mambi nkwa matinga yosoka gochia kondo. Umonto gochero gotebinga no matinga.
mwamochomba nkwagacha bali kabisa mambi toboke saa 12 toigole chisimiti tosombe ko twibwatiribaga mapema emiremo yatokere kenyoro tudakaro muntu ari kwagache nyumba niko tware kogoka kabisa asenge nchaki ni emiremo togochikonyora yogosomba matobori yogosombe kogoto muchanga amache obo ngubale bono iga nigo bono ntumanyereti kiage na baraba gakoreta abairi akoreta chibundi korurorio no mate bamenyo mochiori gari ino mocha gustokera ngakai enyomba ya elire na nenjera umuntu akugituma ja kwagacha ono ndo togocha kwa manyera kere igoro tocha kwa manyera ligachi inga konyendo chinyumba ngo agachera ekagara kere entaje areta gasomba agasiekera akamenya gocha ko agache kawolinga squeezing kiako togoki by the way squeeze message mpesa uwe inera good news kero kwa confirmed you have received inera message lakini abasacha barabumba kantenga egento ke koba goki nkuitwa kababa omuntu korangeri kababa ngaye abantu bakonya korangeri guntara ngende na inchena rangeri ayona watigaira maga ngaye iga abantu ba omate kwale konte bina ibikoro muroberi bensaki intene no chita kaibere chiyoka ndangeri gwe omuntu taragotomere message gaho kubolinga umekula kababa amkaje kababa you have a long way to go mimi ntaba sasa bana babwena ntako igwa kababa yani yue ngoro ya ego tulia wadenga ningwa chete kiarure fashion yarure twarura abo marure ningwa chete sila basi yakwenda embero sana tora sense ya kababa okay yo isa como te viritelio ngoro ya ego terema ewale tie ko igoka una bie binta sacha bana mambi bwena te ko igwa matenga Frida obo chenu nindagira kabisa muchinga binte bimbiri gotigana mono mbiri gotigana ebikomenyokania matenga obe gukuri ndagere talingia abokonyoranga kwabere gokurwara igo wetera sindagiro okuria obo chenu gocha bole nabo igo tinkumanyanga nukinirete engeria mukakata soke ataranyuchaye namagoso bila nebanga nkogenda kwalenge sabali oikora moroseli oikora moroseli nako au koroseli chae usaku gwatilia mache okubuka mambi no gentonkira tikelita tima etinga enkwa kinerete nkabone oko igunga kwasa ngakibono iko ngakikwa genda iko ngwali korasiba no nyamache anga yoko rushinguru chiko kana tatagage omuntu yobokire ngayana korasiba ebwango ikamatena toramanyereri ase kwarachire banyara umusacho toereiro osibira macho manyira gasoka ekero konyoranga umugaka abogete mambi obiri gasokurwa se nyumba kwamba konyoranga saa 12 akunywe cha hotel tima etinga ninkigo cha sobongo bwa either ale single either beta nite gosiko igwa nango iyo gali nyumba gali andi nabira nyali kanenga chinsa soka konyora mbarabuka nakyo tigo monta soka igo Frida nto basako bamochi akuna ngakyo bakoi wo monta kera kuboka kwanza tarabuka margoba emware ko bankana nake mambi asina rorongo enda omubori sangapi atego sensa tsako ko sensa 10 ayena kiri chago manya ko sensa 8 na nuso kubeka oso korosi chae margoba obeke damos omanya como ensure chatekurura na botuko baki eterikorana kyo sibiteta munsi yago buya terikoshiarurana osana boko yerosio beke sukuliga abo mambi ko boko yibwati sekole na beko nyale kananga na ende maete mo basako mochinga bagaka banigo baraba goko ngabarwe bataete bali amandasi nkabako nyiri erongoro taligo Frida ke maene kwanza margo na beko nyale kana Frida nge kwabo kiro monte kabo ko ndemere magochi abandi baenda mugondo Frida maete tote bangatika twagache
ense itake eroboka guchi hoteli erenko genda ari mujengo inyo mugondo muhabokira mwagenda eroboka aende hoteli ndeli tataite kubachanda fili zote ngomolembe tutaite umwako yo no molembe igo ayokoro chingendo geragera abeke koleto gwetana erorangarika akobate akoba maninga inki mutai kondo sericha igera enda ekonye mapema Era itianya go chando umuntu baidinga nchito umuntu uri ukuvuga tari kunya go sumbu umuntu lakini nsemboke mpaka chisuguri chitere nyumba anya ne TV we kamende remote omanyana nikyo morobeli bwensa akyo chagire onya kweyonjora borega lakini go ikomanyana neki yani muntu takobo baidi we mostly abaswati mbanya koboka ngora igo oika chisuguri chitere bikombe go tia kisuguri bichiko go tia lakini musachere baidi we nabakoboka ngora akore go seno wesibesi bingora asoka genda no kwigutoigwa Bona saba sacha baigo konyoranga ngamba taiti go chandaba kwara test ndagira ya go nyomba by the way kwamanya go soka neba margoba ngwetera mwa mapima rugorari ngwetera mu nchomba rugorari kwara ali mutura kwara ali nyama choma yago kogo ikanyomba egento bwena takokora kurabika no nagasi totebe ke mapinga bona go soka ngaho kuno go chandaba omondra bago ikalimo I worry by the way na nyakorora go konyu chai nyombaga iga yo kali konyu chai yo kali konyu chai ochikote hotel yo te banga ya ngaya yo kurusi chi hotel kera lituko kwenda konyu chai na mandazi intunero ngoli to ita nyombaga igo kwara siba no elimu kokorara gwetire matukabere okora moods ya very chigo change nyomba gali kwara ira nanga kwata ai mambe by the way ngo kandi mapema ndega singo chiko kolere ngongu kware kwanja babora ndo seli kai tali ngo tokonya tingo boka dei baba yane kware kwanja mambi elinde ntware chinguru ngitega sieli abantu bamanye siko gali ngambu yambekire mbu yandendire ondo seli ganto iga mambe by the way muswatira we karakari aende kiro yolikiro na kabozi akobiri kisendo ade chabatibere bas mambi ko soko kongete. All right. Sekolendo mwanchumulilia Ndizi TV na bogo sanga na intwe ase mambi yabono kubwatekananga ningana togendrate kumulikira nemono igoro yenchera togwendrate kulinda na sindagira nere buyanga umusacha gosoka tarali kende na boigo inkiego chiro bonge karo konyoranga umugaka matukonsiere chinga kichya mambi konyoranga akakubuka nda ase hotel koragira nige korkinga tali ndiri kurumu aibo siniri konyoranga babuki abantu bandi mbarabuka tati chando de gwensi inchira kibara bagusangana intwe so sensemeri mitandao Ndizi TV News digital ensemeri ya Facebook YouTube Ndizi TV News asensemeri website www.ndizitv.net wego nabo gusangana intekerengeli kyawe wetrasi namba yesime ya 0792928834 irebu ya kigima. Okay, mancho murigeri atengo tumurikere liagendete gokorekana ase orogongo ruagusi kere toko kumanya onyengo bete gokorigereria amangana maya abori tukorigoro no torega igatu eroberetie kigima elinde tobe toko gosemia ase obwagari ekatoko ya chaka amaya gosalia korekanite litkorigoro nigo abanyakinyoro bamukwerero nyagokokorwa se wodi ya marani nigo baichanirete egekora kyobo itimaga yo musacho yomo ase leta William Nchunga otoka gakenyire n'abantu batamanyire nyagusira nigo barokanite kongusana na numumura omwabo amatko abwango iga engana boneta manyeti ekirenga kyaye nigo bagikeire obutumikibwa marwa nabo igogo saba eserikali gwesona nigati elinde koenekya obwene bwabo mulikito daipa nasanya nabete kagotwaliganiria orobotiro abasagaki kurwake kurwaro gaki akema netari koigo gaki bame Emambe ya rero ni igekiriro kya bwatainse
asenka yomugakanye gusira ochwangyo kworo maiga yo mumurabwike yo gutoka asiriko ligakenyire go ikogo kwa nabantu batamanyire Mariete ngor kulina tikerubo Njena yo mwabo William Mochonga Lero ke mambi Eto igungo to kirenchiraga utwamyuka twachikomarara Twanyora igakenyire nda abakire myore tato umuntu nabakira amara Bono nagiye kumabokire bono mambi nagiye kwakinya ningire jiro naire nadara kiraje manya ko gubikuru gubura Bochi kumenya kanyora reno mu kakano mu monene aji kanyano mu kabe Imeye kenyoro kia mukwerero nyagoko kegotoka imeye wodi ya Marani ebunge ya Kitutu Chacheno abamenyi bense meywe nigo bono baitanire tekekore keiga ase bagoteba nigo bamenyete n'ubwoba aya niganse tego ide tare gakaruga baya tena bari kugambirana nabatonda keta sana sengenchi okumumuro yiga wiri no mumuro lengo muyamono kole nda sengenchi okonywa okobe setani muna babekira nsemo okonywa maru okora banyote gisasi kaki bono tekire gutumuka usangane amateje iga nigo bakorera umungi no nyagusira niga nganyete kurwa senkeyo gwetanie myaka 10 yarire no mugakanya gusira William gotigara buna esiro nabato cyane tubune kenyora senche korbeke ekiagera wiri no nkonyo konywa nera mane konyo kugiria abana baye mungi no yatayo igara bagotema no nyo konyo sti na babu atete family yaye komenta nayo kibagusangane gitaseni Kendizi TV ikobono baburiria basaye gwetangare nebinyugo bune bigabyo gotindia ibibono bigenderete gusegeta ibikoro byobusalya asebinyoro ebinyu wenara ukona sabasaye babake bigori ebiye neje yane barapungusa baratekoni basuke mutupake chibonto chimwe mongwana kiabene kinywanyu etekerekere kareterana bakaitana kanya bakubona bakanya oyo motiri ibona wikikinyu kutwaga tekino no kubwa serikali yakonye gesira nabatwara bateba ngabasaye bayito gaika muranje motare wanje mutiga maru nabawoni bamarua motare wanje bungusikera maru atwitira abana bayito baerire chingaki omubere onyagusira oirwa senkendu nigobone amateja boliye serikali gokorobo tukibwa bwango nabo igabasamaria kubatukobo konyi gochia senkeye gabu nentira ya moyo kubasira ero banyare komwenia omwanchobo tugosabe serikali yaiteto konye kaki kende nkeyo mojoyo bone nkeje nebwato muchanda monene ane tukonyo gusira konene kurwase mure kurwase serikali egere konya family yiga bare tomubere naba Tugosabe serikali tokonye elinde oyo moitete atoke bakore investigation isaine atoko yo moitete kingotal serikali tokonye kake undigiria abantu abagaki bakanyanya mune mboli njera serikali nkanyera abana bamintu bagata konyera abana kaki bakangapi serikali tobwati kende to mama kaki anga serikali nyakanya tabana iba Iginko reporteria kitaseni kiao Kendizi TV kurwase kenyero kia mukwerero nyagoko mwake bagendi ikigutuka imije wodi ya Marani ebunge ya Kitutu Chacheno iliterane nkoro kwa Dipon asanya ingana yogo ichania kigima mwanchumuriria Ondizi TV kurwa sensemo ya mukwerero nyagoko wodi ya Marani kubwatikananga nege korwa aso umusacha oyomo William Onchunga betega gutoka aga kenyire kigima ningana tukugikeria imambia jabono asebo yongotoma engora je itugo cha simuli kubwatikananga nukumusiria omwanchuino asenjira itari endonge ngigo cherabosekerulia ingana ye Ekora kiogo ichania kigima kertokoranga omonto bange tobugima bwaye chindoto chae chikoba chikobutorerwa ekertokoteba buna botambe kuruga gasomoro belwensa kyanga nerbuya ekermo bere mugotwara okungusana na guseri omana nerbuya mwaba mugo ikaransa mwaba mugo ko ugokwanirana elinde kwani kyanga kurigimore lichibulyo mochando limo bwate tali okori mukigetambukiro abo igokura omonto obomoyo obwaye nabera nyolenga
nonya batwarete iri umana na mumuro mwabo nabora nyore nsachinde ngatari erobete kagukira nige kore ikyo abana lakini umukagiro umunene nere kegera ngabarabire bakumana lakini kolende telebiya kwira ogosikorusi umuntu obomoyo ande tosabanga eserekali ebege kuirige chambo kero kyabwango kora obotuki njenabere ngwikira na chinsemo au anso konyoranga ebikoro byobusali byabere biko enekiwa umuntu bere gago kenyo umuntu bere gago itu umuntu bere akoraswa kolende naranga abo bisakurwa segeta kiliya kyobotuki bwaime ose DCI bawikirana arorombanya komocha gwikirana kolende nga mba ebi nambire nga tukumanyanga obotuki bwako lino nani bwikiririga nebike kegima sene bwenda tobotuki babakorwa bwaime kegima naboigo abakegiro bonsi bairerwe egechambo kiryo kubwachekana nerichiko toskabosioni go ya matemo korwa ase kenyoro kya Nyanguru Nyansiongo imewole Nyansiongo bunge yaborabu kyabere kugania gosirwa yenko bwachekana no kumusiria umwanchwa obo Moses Mumanyi oyo bakawusiria obogima bwaye bwangoiga kulingana ne amate eyo ni gomugako yo acha saya bwango munna go kolende goika ogosira kwaye ni go konyora bataraba bakoegenderia kebogima asibano bere gusaba ogosirwa linde babakomwenia elinde kwenekinga nkomweni bale senchera ere ya maskani oroboti robetero kwaleni wa nomosakeito bwamangana majia kurwase county ya Nyamira Polycarp Okara embi ya monasengenja baminto mwachire gaiga asomo joyo Nyansiongo Nyanguru asengenjo yomo muro minto yo sirero yo korkunga Moses Mumanyi nime yenkejeiga egotoka sinseme chiga cha Nyanguru me ya Nyansiongo asitokumirana amo nabamenya biga bagendreta monemero belyo yokorobelia ngakibaranya rakoba bakomwenya nyagosira ase chinchira chire cha maskani. Alikuwa ni mzee mzuri, alikuwa na shida ya ugonjwa ya diabetes ambayo ilikuja ikamlemea wiki iliyopita. Akaja akawa pia na shida ya pressure. Ilimkimbiza hospitali. Madaktari wakajaribu kumsaidia lakini tarehe 6 aliweza kupoteza maisha yake. Ntuwa bwato mu bwatani omuyako omugeni konyochire okobamo naintwe kolenda asenge nchemero bere Nyasaye miya omurangeire na inche nkorangeria aseria talia Yesu Kristo ase kanisa yaito ya Simbauti ntole no bakongo sente yaito yali onchiri twabaleganiri omwachiamani yaito Pastor Magati twakwareganiri amo no district officer obasia oito obasia oito okingi twabaleganiri moto asama sabo kurenganamo na barabo nigo bakorera igoro yo buya banyagusira oyo egotebekano nyarakoba agakogoro bole masaje igabwango muno na nigo bayichanire amakwele iga amusia bano che kwa niaba yoyo mweto muchumuya ande nonde committee igotore na mabera mange na mayanda singochogo sirio omokoyo ito ojo twanchete mono ojo lenge gotoikange mono pone tore na mabebe ono nigi amateiga yagendere koba igotambe yoko bolia kwabo gochasa abantu bale no moyo bugwanchana munene abarayi elioko basira semero belyo yoko mwene nyagosira inyerekane nga nyagosira nigasira sinsamo chiria cha Nairobi kaki abaminta bale mate na rugoro abari chingongo cyonsi cyagusina kenyengi mamotokonye buno omugwimende ito egwimendere byaito cyerusha Mumanyi omoyemsiye oito Dennis Kebaso omugabano ito Nyalibo na omoyembi oito Patrick Osero mwensi gakimoso yeme amugoko mobuko motokonye kyageresa bali ye nentambe ntoko nyarandu tweka buno yo mintate baigo toko basaba moba barayi basiasa moba barayi bedini mubwatisi munarira egere tomubwatisi aye ni mumuro mwabe ekere na mocho mukino moya tobwatisi asante no mweli oye okona kugosaba kwa egati aba igabaikinda saye gakoleta amagombabo na kwa sasa tunaendelea na mchango kule Nairobi. Budget ya mazishi ni 1.1 million. Kuna wale wametoa tunawashukuru na ile ambayo tutazidi kupokea tunashukuru pia.
twabaregani moto asama sabo tosabere naende moto bwate cia somo yoyo ekiagero yo no mwegeni orenge konyoro saira se district yaito wetera se kanisa ya Simbaitu twasabire amasabaino nanyare gokinya nebyonsi byasabiru wetera sama sabaino byonsi minyarekane ginko report rigetaseni kya wanjete kya Ndizi TV urigase konyereke kamenyekana buna Nyanguru Nyansiongo imejegwa diga ya Nyansiongo bungali haburabu imeye county ya Nyamira igonkuruko polikapo okara. Okay, umwancho muri yari tanganini gotuma engura yite ya bene gucia ase ya mateyo asogusiria oyo mwabo asekulinde tukubulia onde bwensi olino moyo bukorwa kwenekya nganko basirale elinde babe bakoenya eyamate yabo arebuya kigimanga omonto oragani kubasira abega wesoki bene asinginjo Frida karobo kongubo bocha ni gemero bidio konyoranga ere emenge kigima gochakera litukuliri abera osera wikalitka ochakoenigwa nkonyo rulinga abageni na abange bagotalira enkelia umubere nkuga chule ase enkendu anda ase enkendu ngwaka nigubale keralituko chibesanjire kuna chwa keralituko ande karo umubere oyo gochako kobwa ikobe kokobwa na maskani ko bwatekananga no kwegena komo gusinga nyagosiraga asire wikatobe toko mweni na maskani Frida kabisa gatombe toko bagate bangalero ni nyangi ayo mwelio abega kweni gukegima nabo igo emeroberi nemenge nabo igo nebwenretenga abantu bonse bari nokwanya kuya bonse babero kuigwa inganeye abagwesoki nako basira tinde ko bakwana kinganya gusira singe batenga no muntu kwa maskani olenge digabe kakwegwa amaskani ndekero korra bedekero montasireire otebenga isiko yorgongo rwagusi ngoberera kongsana eyamate korenta umubere goikasenkeria ekero kuri una kurwasi ya mateyo nigonya gusira asire tumuchio Nairobi gona bikobera chinga kichinkongo kurusi mubere uri kurye kigali chikole tumubere uri goikasorgongo rwagusi egonde bwensi nonyina bagusi bali ime umuchio Nairobi yababwaterane baenekinga babere bagusira enkeria erebuya kigima. Okay, umanchu muri reka tukuligeria gendete kwa nekiwa ase orogongo rwagusi nigombaga yogusie kwa ase egekaki umwaka oyomo litkoligoro nigomokonyi bomugabana bwe county ya Kisii Elijah Obebo abetega kuigora bene getikya gikigosori kya Gusi gukwana nigo abetega kwarigania abagosori bonsi naboigo abatiotelia ochigotiotelia chigosori anene kirya Shabana ikirabikiko korekana sitaliki emeronge bere naisano naisato cyumutinyo yiga umwako yiga konda negetingani gegetie kikiabereke gokorerwa amonchiri nabo igokorosigwa ase ekerengo keigoro mono umurikyo ito Penuel Omete nabetega gotwariganiria orobotiro Maega ye timu ya Shabana kobage kogosore chigosori chiabo ase egeti kia Raila Odinga Stadium imeye county ya Homa Bay bono mbachikoira na gocha egeti kerikia Gusii Stadium ase chigosori chenka ase esisoni yo mwaka wechirifu bere na meronge bere nene igoika umwaka wechirifu bere na merongo ebere netano omorikyo monene oshabana Elisa Vanikerami na orokyo mogokoe enga kigetie kyokera chikwaregane enko yentangani ya Kenya Premier League maega ye miaka 13 enga kibara chikwaregane etimu ya Posters Rangers chitariki emeronge bere na 5 chomotie nyoyo aligari asigeti gya Gusii Stadium negeti umupira wo muyo KPL uagete miaka 18 ya umupira togocha gwakaga igane timu ya Posta Rangers tarehe 28 togocha kwa umupira mutangani ye Premier League ese miaka 18 ya Kurmai chinga kiechio omokonyi bo mugavana Elijah Obebo na ene kiabuna egetie kyuge ikiranire guchikwarega ne chikosori maega yogosie kwa aseka kyo mwaka oyomo elio korosi waboyia Pero tuomenega ni timu ni grupu kubeza Shabana ambayo inaongozwa na daktari kubaene kelinga egetieke igotule tayari ase michezo yino yansire gusirange gochicha egere egetiko nyamoko genda kiare ono mwakireka. This is the traditional home ya Shabana chinga kiechio na tukuterare engana ya bale bagoteba egetie kyo na maticha na koene kiabuna egetie kyo bono nigo kere ekiebira ngobe igoro engana ya segetwa no mwaziri wechikosori imeye county ya Kisii Eric Ongeri uwanja
huu umepewa majina mengi. Uwanja huu umeitwa Maticha Stadium, but tulijua kwamba that is the only way ya kutengeneza uga huu uweze kuwa katika hali ambayo inayohitajika. Na leo hii tumefika kiwango kwamba uga huu umeweza kukubalika, kwamba umekuwa tayari kuweza kuistahimili whatever that can be required katika kucheza michezo ya Shabana. Kwa majina naitwa Eric Ongeri Mienda. Imekuwa safari ndefu sana kuhakikisha kwamba Shabana imepata uwanja wake wa nyumbani. Kwa muda mrefu tumekuwa tukienda kule Homa Bay. Ningependa kushukuru wote ambao mliamini safari, maana huu uwanja umepewa majina mengi sana. Wakati mwingi wamesema ni Maticha Stadium, lakini sasa hivi wale ambao mko hapa mkiangalia ni uwanja ambao umetengenezwa vizuri. Ingaki Shabana egochikoira na gocha Gusii Stadium omorikio monene Elisa Vanikerami na ene kiaguna etimu ene chigosirwa ne kambuni ya SportPesa na gutigana ne kambuni eri ya BankBet eyo yasirete Shabana season eri yaera. Season eri yaerete ntu abwate sponsor ya renge BankBet ya tokonyete kulingana no ne contract tu abwate ne ya nyara ko bagekora ngekora ya nge contract yo mwaka oyo. Sai tuasise ni naenda gutware sponsor ndeje SportPesa tugocha gutwara postu atwari nere contract ye myaka 3. Nko reporteria Ndizi TV erietalia Nempenuel Omete. Mwanchumureria Ondizi TV maitenga nomogoko munene ase abatiotereria benkoyo anemono balia abatiotereria etimu area ya Shabana. Frida na wingoranga okweru akigima. Okweru kigima goika Homa Bay Stadium. Raila Odinga Stadium. Lakini kolende bono watebanga nigo tole bobe into Shabana. Tole bobe. Kinirenga meronge vile naisa to asigetiye chigosori kya Gusii Stadium metenga abantu bange mbabe bago ikira nagali balikwanya bagatenga o tunaenda game round ye angenanka no tore komo osongo chituka no tore komo ere ubuye mama tenga nege chambo kere ekia kigima ase bono ni maitenga atware mereiri season engima kabisa kolende bono ni maitenga bono eme chigosoli chianka njibe chikosolerwa ase getikemega kya Gusii Stadium elire tobeto kwene kibene etimu ya Shabana jabeire igegosirwa bene asikolende Frida twarorirenga ekero etimu eriko gosoria encheraba Gusii twanje tenko yo moso abanyaruka wata moso abanyaruka nonyuri tamaitio engoyo ningi oikagoreje siri kirregari tata pia pressure Frida obeire gago chandanga obega otenga nga nenda game Homa Bay round yengo mubwati ole naende ngakia kugure ya ere bieka goraibere mwanchumureria goraibere kabisa mosoke baba yane yesoke Frida yesoke kabisa tigaya soke kegima tobe toko baruragaria ase enko yo toko gosori togotiotereria okunya gusibaga juice kaoga usaka yogurt kabisa obwanzu wenko yo nabo bona adori bechinjugo wanya koria kanjugo kama koko tiotereria ngoyo amatoroki gochia kabisa tima tenga Frida rero nkore miaka ya rero nigo mukare korra chi movie nyomba ngwa kinete miaka eri twale kwenda chi movie room usichi theater DJ Afro DJ mbako wika nyomba kwa batera DJ Afro wika toka kane by the way 5 bob oso korua se studio eliole masinari okonya wanga kang Chingchong ani rochora yelikero monto para ora ate kumfu nae cheta mazoezi ya kumfu asoko kwa ndali asoko kora abalende DJ Frombono yacha emyaka nere kurumaega abantu twali kwenda asi kwa igento live abantu ba worked
Chisinema abantu bebise kate ni maiga. Abantu bebise kate ni maiga. Basoka. Live. Ande juma ete miakeli. Onye atoka no mwalingi no mwancho. Yalinge gwanza kima kigicha mukunya ko munyora amatoro. Amatoro kifrida movie toli kolibo kima toli kogenda kolinga abulika amatoke amatoro ki naga juice ngora konyo otirimbo ngora kwa beka nestro gali kwa nyagosiba ndio kwa imogie chuba gojigo kwa mstarabu ndio kungunde chuba gojigoro iko ikiro hoteli ali naye kabo mungaini kora bolinga kuna straw kora elino pime hoteli embe bangete kigima be bangete ande kero ko iru soda lero ande talingo ko ye cha kunyunta nga sabe glass kabo mustarabu Frida chine chi point kina ko irira alia kora te banga ko glass ni yaka glass kare kero ko iri hoteli ende jamba to ko ndanga uchake ko sanga ngecha ya mabere sabe bintu bya mana China mandazi China na mandazi kemambe we don't do that juice ko sabe kemambe onye na mangana alingete ura tutebenga nicha kwa kani konyu saba naga samosa asinge njongo chakali naga chips ga keiga ose sausage yani yacha kistarabu ngecha ya mabere echa ya machani ndio danga ta chieri tibya ngaga sache tikalimente ko rugoro kwanza kora tigaigo ngecha ye kawa echa ye kawa no matenga echa negento ke tumegete tea leaves ama jani echa iye karo kubeka ekubeka ekagwa asa mabere tikoba tirikuru kuchaye ekuru kawa kabisa ya mabere togo wasemi utokale ko bawo echa ye koko ko ikurenga nero Frida echa ye koko mutu ya 7 day advent sote banga ya maemba soya hoteli wono mutwale soya pete ranya korara I don't do soya naende nanya kwenda na mondo nchen chocolate aba chocolate usabe soya Frida nchengende pale bako takabedhe uye soya piwa osama emba ekobwa okay then nabo kora ligeli background kwara soma na imenyorenga gento kusabankero pale menungo likabale ngama emba naro ose soya nerali ngoli kabale tali mono chai maembe nataka chai maemba Frida mate soya liko sebe menu by the way soya tea ose maemba tea soya milk bote banga teli ko kuti maemba libali getenga tea coffee abubuata Frida kurenga kwa irire ekinyeji tebanga nipe maemba chitere chinchitoro kya magalaka askuli na bange babera sasumuro werwensa kimambi yabono na botwa binga na botugwatira ya Facebook YouTube na bigotera simtanda ito yekerero ndo chenga Teresa Kimunto good morning Job and Frida from Muranga tuned in Victor Omondo Miyenda good morning from Nairobi West tuko pamoja hadi tamati no bale amona Anthony Ragori Rose Michiemo Rispa Gwaro Kefa Atuya Fred Nyandie Kamusioma omuiwa wakina miembusuro engia enganangeni ya Grace Naomi Kwamboka omoerio no bale miemorobirio wensakia Victor Samuel good morning from Nairobi West Ndani Ocharo William good morning from Sensi Lock there Umaturi Victor wa Kirebuya Jeria Kirubo wa Kirebuya Kurwa Ngumbu Manama Kingdom weka Inka Kisi County Kanyimbo Mwakege Village na Bible bane Samuel Ongeri na Maima Mariana Ongeri na batekere Libonsi na Fred Nyandie Kamusio Manengera Yeli Chongo temanga ko pamoja hadi mwisho Edwin Omwanga kurukisera ndamu watching live embusuru engi yakoro bonchari wa mancha niko ndani na Honorable Doris Donya Toto na Honorable Evans Ogachi Onchabo na Honorable Ondieki
mang'ang'a bonsi babere bagoswasa omoroberio obwensake amambi yabono mwancho muliye gwikira gabo no to gwikira omweri obokumurikira entunde ntangani konde nigo torabito gusiumia sichiduka keigoto kuirana ntobeto kumurikira magazeti eri tukulia rero ekironda bengo murikira egazeti ya Daily Nation mainche buna botambe egazeti neya The Standard tobasa gusuka tobasa kunyegera kwera natole asegeka getali egetambe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi asegati yaito ntobwata abantu bali n'oburema n'abantu abo mbabwata amagani abo mbabwata ebyegwa mbasomete naboigo mbatagita amabaga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkelikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumurubilyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amang'anonsi pi ali arengete abantu baito abali n'obolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV obolemi nobonda n'omurubilyo bw'ogwesemya nakwemanya iguru y'obolemi bw'ekerero asa abalimi bonsi imeyaliro balia gusina abeire ngo batebya nga obolemi nobonda nabo igo obolemi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro balia gusi tumera n'abalemi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye obolemi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo morobeli bwobolemi nobonda oyogo chira botambeli tukolia maine ense mone nusugo ikachinsa ibere cha magoroba ndocho koletera amangana mange igoro yobolemi nande nigongo gotebya nga tekane irio tware obolemi obonene elindo onyara ko bagokora obolemi nabo gotwara ikigingege sinini kolende okoro obolemi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kole para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga obolemi nobonda Jumanne chinsa ibere cha butuko no moiroroye rituko ria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomo le mimo boli na ki akora mabera yanyara ko baga bwansa iga asige kabondo enyumo yale gutaguka twayagachire karenge batomorembe yekoreto wiya ase kenyoro amasikani aba bintu byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro mwiwiri obwange to bolimo otagetekene obwanjani bwale guchwereka ntwabolera Pastor Gideon Girokenda bange babamo kubacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomojana bo ibasi chingwana na Girokende ebikoro byabo byakanito uko mochana koroko ngoli mumura na bawo te baba gusinga boterere mboli mumura
eyente kenene nkelinga bamuko bachana ekero mwanyorire oro ribaga na bumande mugo chamo mwanyora richibu lyo kubachana ko enka yale kugwa ntwaye sira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko abantu bakobasika nande barambya more nabono asa monchero yemerubiri ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwatyo moroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerensa ya monenusu wikera chinsa bere nenusu tutenenie omochie omwanchu muliriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televisioni yao na mbegemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo syo chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomugusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Bule butambe kuruwa muchubo songo edukane ye muyuka ekoni bintu byugutumika nyumba byukoni asiduka ukwagachira byubulimi nibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omochele amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni nibindi binge koni abari chichuma cyukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro nebindi binge nigo bagukubugurira omusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure ensiweta usobatarire imeyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Somo Kenya Uhuru Superstores yonyolevi. Ayumure migiata kurwaro gonkorwo gusi nikisemo chiyetanaine wono nankakinde yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nichinsage chaye bwenyorera mariogo yugusyarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange na obare imeyumu chobusongo ansamagacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Orosagironde nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Orosagironde nigorore nsemo ya Jogo angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo okoba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited, growing healthier future one harvest at a time.
Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Supermarket ya Kisii Mart bono ni gobacha kirumurubyo bwoko ni ibintu ki wholesale buna maguta yugo karangira chinyeni ubusi bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chi mesa n'ebirugo office furniture ebintu byo tumeka jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu binde binge. No bali miyo mu Kisii opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili. Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo Kisii ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chobumanyi bwegoro bono nkwanchira barechi insurance kobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo Kisii nigo bagotoka angene duke na yobonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyomocho Nairobi asamagacho Balfour House, Kimathi Street Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo Kisii bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otagetobo koreri meyo mucho Nairobi na boko bakire simya se namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. no mwana w'ekyanga kya mitumba kire ky'abaana amo n'abantabanire na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari entambe asago kireteire gisieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate ebintu mbalimbali bya mitumba bona bono kyanga ky'abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products kya mitumba
mpaka ntubwate bikoroto bone gantu introduce bikoroto na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mogocha sama Matefi Mitumba munyara ko mokwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kero watire mwa Matefi Mitumba ntubwate obosemia ntoganetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha sama Matefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 sama Matefi Mitumba kwanyorere karoboto kere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusungo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Matefi Mitumba Bells abiro kama Matefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Gochakia gosekogenderea obonchore bwa mitumba inchumu ama Matefi Mitumba Bells esukuru y'okwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible cingakire cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurigera y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batarire imeyoro gonkurugusi asebali imeyumuchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. ine ayeno mu Kenya utagite gutara gosoma gosego kore mirimo chinse chesiko buna Canada USA Australia New Zealand France UK Germany Saudi Arabia Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5G. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inye isano enoti isato eye mwenye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
kigima umwanche muri ya bigitaseni kyandizi TV ntiangwaligania sentunda ya kabira sentunda yigato kumurikira sensema ya magazeti ekironda bengo gwetire gazeti ya Daily Nation epeje ntangani umwanche muri ya ne murikirete anga kipono asensemeli yekegambero bakorago n'umunakiyo monene bwebina Martha Koome na kyabereka gwesoke nabo igokomokia abanyanyimbo ase ogutumika lichiko bobe ekera gusanika gucha magega ya Acting Inspector General Gilbert Masengeri ko gusoko chikakurugwa kurasike gambero kwanekinga ngo mubeka bale byara nabayigo kumasikira sege ka kimitinye tano noyomo magiga yogo taikirana asike gambero ubuna yabonete nanye nabo nigo abanyanyimbo bali kurenda omuna chebino yobetega kuna cheki nekyo babete bakorusigora so muna chebino yabeteka gotigara atabwati bulendi asepeji akabere ne muri kirtengane yo asobo imeboiga sepeji yentangani ne muri kirte ngakibone nsemeri serikali ya beri kobekenel ne kampuni ya Adani Powerlines chibilion chimisana 34 ase ya beri kwa nekiwangani gobone nsemeri yestima irachkoba ligoro mono bega sepeji yentangani ne muri kirte nakibona aborkia abago chiko tenenera bose kumurikira abakoreria sensemiri matemo AKCC na kibono baganirie allowance cyabo chibe chikomentwa cinga kechibarabe bago ikirania abakoreria ubo bochaka kitalike 22 cyumutenyi oikome oiga sepeje yentangani ne murikirete ngakyoboiti nabo igobo tutukano bagandita kwene kigwa ase omonyene endemero anene kera kunsana kwa betako kwene kigwa ase chibilioni 50 nene ase endemereri ya Eastlands nabo igo nige murikirete campaign ya Raila Odinga sokulige kero kyobonya kero gwase chinse cyobo mabwa Africa na kibono gwatanika kwa bere kwa kwene kigwa anene ase okumochangera chibesa ekyera chikoba kagutumika elinde gukora campaign yaye mancho muri yego sikabase kwikase page ne ya kabere ne muri kirete ngakibono ekegambero kyabetege kwene kigwa ngakyabakagirwa boboiti kura sensemeri ya shakaora babere babete bagusiria obugima bwabo cinga kibalenge ase echera muri kibegazeti ya muri kirenga abakagirwa bo nigo balenge gati ya bakagiro bali 95 babete bakubwa twagose bakubekwa byara kubwatikana ni kanisa yobotutukano ya Good News International Church cinga kibabete bakubwatira ni gwana mamocho yoboiti ase muri kibegazeti ya muri kitenga akorengana no mubali bwe serikali Johnson Odor ni gabetega ko eneke gusakubwatika oroboti abuna mukagerwa oyomo nigo abwate kansa eyerete ogmabwa yegusira aboka sepeje yakabiro mancho muri gerelia ne morkerete ngakibona sensemeli mwachebi na Lawrence Mugambi betega kona cheki na igoro yo entenenera yo nyimbo Gilbert Masengeri abe kako ikigwa asegespo nabo igokobero rasiki kakimitinye tana na kigende takoleta okunsana na asensemo ya serikali amaga etukole igoro abanyanyimbo bali bakubiko bulindi asimuna chebi na Lawrence Mugambi babete bakoruswa kororora ekero muna chibina munene Martha Koome abereka weso kebene naboigo okwanera igoro yenganeyo asabereka kwene kyanga okono gutumika bobe ebigambero naboigo ogota ebigambero obosibole ase obwikirania obokoreri bwabo ase peji ya gatatu manche murigerelia ne kwanirita mangana ringete Safaricom na kibono ya beire eko a customer chabo libaga rikugora e credit a gishiringi yemo asia berega kwene kyanga abokare ni go chibesa chinge pikwa alikugora e credit kura sensemeri ya M-Pesa nigo charinge chishiringi sano asekorende yabetega kwene kingano nyene shiringi nebesa bono mwanchu muligerelia nabokonyara kugora e credit kiago ase shiringi ya masepeje boigone mulikirete ngaki omusawo yomo ase detake plagat
na Isaya Kiplagat na kiabete kagusiria chimi emilioni emo nukta ibere se ensemeli wasamangana liaringite scholarship ya Finland kero mulikirite Isaya Kiplagat nigo abetega kubikiru gutakura se University ya Moi ase abetega konyara chinka kichinkongu chioko enyorera emirimo aso mwaka bw'ekiri bubere 2022 libagali kabaligo cha ase county ya Uasin Gishu yo asare konyora scholarship erinde kogendera konyora chisemi asensemeri ya Finland akira betega kone kyanga Mr. Kiplagat yokorokora sensemeri ya Eldoret niga betega gutumika libageria akabaka gukora interview ase kurenda beteka gwitigwa musayu bw'imyaka 31 niga koene kyanga ase chitariki 19 cy'umutinyo gatana kabiri mwaka bw'ikiri bubere na ibere niga beteka konyora email ya betega komotebya ngobere kagweta na nigo arachikoba kagochaka amasomaye ase kurende serikali ya kaunti ya Uasin Gishu ya muganitia abekagwa kana chibesa echuchira bechigotenenera ensemeri ye fees visa insurance na boigo abomenyo asikorende maga yugo kwanera na musibati mwabo yobetega kumwakanera chibese cyase cyentunda ibere nigo atabete gakonyora scholarship yo asakwene kyanga sichinga cyabetega gukira na bosibiki gambiro niga betega kwene kyanga nigo serikali ya kaunti ya Uasin Gishu yachagete komombia na boigo atachikonyora libaga lyokogenda Finland saga niri kigambiro kebeke komo ene kelio bwene na boigo abega kwiraniri gwa chibese cyo ACPG yakane omoncho murigereria ne murikerete harambe ya robiri korekana elinde ko ene kyanga Raila Odinga ngonyara chibese saine asogo korera campaign yayo koronerekero kyobonyekero asechinse cyobomo bwa Africa asekolinde ensemeri yo muri kyobotambe korwa ase amangana aringete chinse chiri cha isco koril abere gakwerusanania ningane yo nabega kwenekya ngatabete gusinga serikali teroberete gukora arambe irinde gusira Raila Odinga sikorina mabole gandete kobolinga libaga kiye serikali eirete asoko enekya nga Raila Odinga ngokora lich campaign cha bwikiranu irinde gochikonyorera obubuyi ase page ya gatano ane mulkirita mangana siasa ane nasoko ngusana nako gendete gusugwatanika kwa birego ko ene kigwa gati yabali bagusira omwaziri bo bulindi bwa imeki vire kindiki na bayigo mukonyi bo murai wense Rigathi Gachagua anene kero muri gazeti ya mulkirite mangana beteka gokorekana ritukuri ya Jumapili ase omurai wense abeteka gwikirana nsemeri ya Nyeri na bayigo umukonyoye akabatayikirana ase aliabeteka gukorekana senseme ya Nyeri ekerekero kyae kiabeteke korokana gotikara busana nyanabo yaberega kwane kigwangani go mukonyi bo mugavana Rigathi Gachagua mukonyi bo murai bwense Rigathi Gachagua abete kawikirana ase county ya Kirinyaga linde kurigereria emerobilio ya lengoro nyanabo nigo egati ya abarai babiri bagwesoke bene nabayigo kwene kyanga nigo barachiko baba kumwaka isiko gosiningo barabeke emuswada bo kumwaka isiko omokonyi bumurai wense Rigathi Gachagua ase page ya gatano narimo ane mulikirete ngakibona sensemeli yo monogeri bwe bungene ne Moses Wetangula wenete kokwanera igoro yo muswada wo kumulikira sensemeli mangana linge tobacholi anene abo bisakorwa ase kyombe keligia ABC asabirika kwene kyanga nigo bano bokoreri bwa bere bogotena sensemo anene chitabwati abarai ase gento kebonete koligererwa aso bwime abayigo kwene kigwanga chi county nkonyora chire abarai baba sebabere bakwene kyanga nigo IEBC gosaba bisaba bweneta ko bikwa sensemeri ya IEBC elinde kwanika nga sensemeri yobocholi negendrete gokorekana page ya gatano na kabiri mwanchu mulielia nemulikirete amangana alengete siasa anene ekirba mulikirete oyo kabeire omuwaziri agenda
ensemeli oyo kabiro waziri ogenda Aisha Juma magayo kwa isiko ngakibona Amerika gotikara gwekane na se county eri ya Kilifi anene ekere korokana nga hasimiro bili mingi habirike gokorekana anene korwa sensemiri emijikenda nigo arokaniri gotaikira nororo ekekirire ngari bangali ya siasa liabereri kwera nanse anyana boni gaba bwatani korwa sikia magia UDA babete bakweneketene ninga bachikori umuntu munga uyora bega kurwanirira ekirugo cyo governor Sobocholi wo mwaka gwikiri bubere 2025 manchumuri gwikiragabo nonda ikira moeli bokumurikira amagazeti ya mambya yabanoya toska ya masemo ika asi gazeti ya The Standard nigemurekerete anemono igoro yokobwa kurwanirira lichiko nobo ene defense of justice ingaki omo nachiebi na omonene Justice Martha Koome abetega wesoki bene na kwegerera abanyanyimbo kubwatikananga usikwegerera aba nachi ebi na kubwatikananga negekoro kyomo gambi usomo nachi ebi na Justice Mugambi kurusigwa isiko bosekorusigwa kourwa abanyanyimbo babete bako murenda ensemo yende nigotoro chinga omurai bwense Dr. William Ruto abera wesoki bene busabeta wesoki bene chinga kiabeta wikirana ase etaro yaye ense area ya Germany nagotebanga nigatebanga ense endo kiabeta kwirera omo okorobekana kwa basabeke golikeria giagenzi ngobwatekananga nabantu gotebigwa amangana ale jobo limo ase abatotebanga kubwatekananga ne serikali yaye mbabegete emeroberio emei kiranu anene mono ase okwene kingango kini bare uchumi kolende kubwatekananga nelinga abantu babete bako randia nabo igokwanira amangana atali amaronge ikobwatekananga nemeroberio yae ningana abete kwirira anemono okurobekana nabo igo ogusaligwa kwebinto ebinge Toskebose kutoika sepeji ya kabere gazeti ya The Standard nigo munyaroko yomo alebirero maega yomusacha oyomo komunireria obwene bwaye nigo ekoleki abitakolekana asensemeria ya Soweto ensemu ya Kayole county ya Nairobi omusacha niga abetega kumurangeria omwana oyo chinga gichiria alego kogosori kulende chinga kyali kumurangeria oba gakomoso ya sigari yae na kumukorera ebikoro bitali ebironge anso mwana wikera bono ataranyora obwene bwaye nkubatakananga nigo musacho ibo abete ngagosiborwa peji ya gatatu egazeti ya The Standard nigemurekerete anemono omubaro ogendrete omubaro buko bara chinsu ase chinsemo chiria chia mache chinyanja chia mache omoroberio omwaziri otenenerete amangana arendete osarengete oburubi naboigo oboiji bwa madini Ali Hassan Joho aberega kwegerera bene asabatebanga negetambukero kera chikwene kinga nkumanya bale igoro yenchira chinyanja chinsigendrathane mono kumanya omubaro bwechinsu ase ensemo elia yechindoche tosikebosoka sepeji ya kane igazeti ya The Standard nigemurekerete anene mono igoro jabanachi ebina kwemurungania ogochererwa nebitago by'obulendi nkubatikananga nigo abalendi bomujaji oyomo babete bako rusigwa aroro nkubatikananga nigo babeire nkubatikananga nigo abete munachi ebina oyo nigo Lawrence Mugambi nigo abete gako nachira ekina abosega como gako na chekina nga Gilbert Masengeli abe gako bekwa biara aseko bwatikananga no taiwera ogochika wikirana abosio obweke gambero ege tambokero omona chibina omonene wensecho Kenya Martha Koome abete gako gikena bene nawe kobolia abe abalindi bakwirani wa kegima epeji ya gatano egazeti ya The Standard umuraibwense Dr. William Ruto atebanga igenzukerete okorobekana kwa basabeke golikeria jenzi ngubwatekananga noko ogokwanerwa kwa mangana yoboli mose oko bagokorandiwa kwa mangana yoboli mose fake news
aniga betaka yokwana ingakia betega yukirana asenseria ya Germany tatebanga maiga yaba Kenya bange kumanyanga amangana agendrete igoro iyo yamangana alengete ebango nigaringa yobolimo nigo babete bagotinenia oko robekana. Epeji ya gatano nemo gazeti ya The Standard nigemorekerete enjira omwaziri otenelete kiganjege serikali na boigo uchumi ensi wa Kenya John Mubadi abeta konyora chinga kichingo ngwana na mokwerera unachibesa chibilioni emerongo evere chiabete chikorusigwa kurwa as a budget anemono as chiri chibwenda takwenda no guchia as chi county au asense echo Kenya. Epeji ya gatano akabere nige ukwanera igoro yomo gavana we county area ya Machakos wavinya wandeche obeta kwirana ase county eyurit kuligoro nabo igokobaga komochia chikatel bari babiri bagusalia lietalia no tebanga engana abere kogene kiunga bosege kwe randiwa emitandao unaniga bete gagotangwa kubwatikananga no gotoka na mamocho yogotwara chibesa mamincheri chikosokara malni roundry ningana etarenge endonge. Epeja gatana toto nige morekerete anemono chisemi asomura igwense Dr. William Ruto abete gagwe soki bene na boigo obera uchakia ekamati ejwira abe kumurikira umuroberio umojia ogosira boro kibwa ase chi university au ime yense yaito ya Kenya. Tusikose gase peji ikomi gazeti ya The Standard nigo omurai wense Dr. William Ruto abeire gakonekinga omwaka wechirubere nemerongo ebere na isano na ibere 2027 nigo rabeto bauti no mwaka wechirubere nemerongo ebere na ibere kubwatikananga nelinga abantu baraba wakira abarai chukura kubwatikananga ne nobukori babero kona bwekuligeri ebintu binga otalinga baraba kuligeria igoro yenjira babero kora kurwa sama tuko are maiga abunona abekera omwali ko molekera egazeti ya The Standard mambia bono nikwemanya mange ukwigorira egazeti elia wanchito mwanchu murendeze TV kwemanya asinchira jobwagare. Okay, umwanchi umurigeria pia mona sana segende tegosanga na into asomoroberi wensa kiabona mambia kulende au no toikeira omwaelio bokumurikira entunda ya kabere kulendo manchi umurigeria nigo trabe togosoa asensemeli ya kabere ye studio ginkoira na ase kerebosio nimbe ngosanga no mugeni tobweri tkolia lero ntogosanga nere Diana Aberi oyore omo director kurwa ase ekyombe kaligia Intersex Kenya Education and Advocacy ekertrabe togokwanera amanganalia arengete Intersex igomwanchi muligeria toskatonyegara wera nanda sege kerebosio elinde togosanga amange. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru yechinse chamaiko iyo yachagetikwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse emiyemo na 50 nemo amasomaye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakirekirija year 1 weka year 4 asibabu ate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru masomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 weka year 4 mbabwate bintu byoko bugyo muziki unabono
guitar, drum sets, keyboard egatie binde nikubabwate asaga ya asabana bakoragirira nabwo n'abarimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli buna bono skating wako pali wako mupira w'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosolya chigosoli nabo igo gusire byego byabana ari nayo umwana gunigare bwatanya mune birabo bunabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amariganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 2 kyanda eyemo 2 inye kyanda inye isaronemo wose inoti 2 inye 2 isaronemo eyemo 2 isaronesato. At Lupa Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Eduka eria kwa igwa bagukwana yoko ni bintu byukwagacera imeyo mu cyobosongo nige kurukwa sha ceramics iri angina Kisimat opposite Mocha Place abana bubaria bako ni bintu bire original neri goririanse gora chitiles ya marbles